Le 1er janvier à Clinchamp, c'est comme la dernière aube de la fin du monde. Un jour qui cherche à briller au cœur d'une sempiternelle brume et qui, à sa manière, y parvient. En cette journée remarquable de l'année, le clocher de cet illustre village endormi perce le ciel de sa glorieuse insignifiance, fidèle à ce qu'il a toujours été. Selon sa bonne habitude, l'horizon de ce royaume de l'inertie demeure figé dans son attitude hautement champêtre. Enfin, les terres de cette contrée aussi fastueuse qu'un interminable dimanche ne cessent de s'étendre dans une infinie torpeur. Rien ne change, rien ne bouge, rien ne se perd. Tout stagne. En cela, nulle mauvaise surprise n'est à redouter. Seuls les morts, peut-être, s'animent dans ce tourbillon d'immobilisme général réveillé par le silence. Et tandis qu'en cette heure cruciale retentissent les trompettes et tambours de la léthargie, la pluie de l'ennui commence à tomber. Et c'est là précisément que pour les habitants naissent les rêves éclatants de l'an. En ce pays agreste, les pensées mornes des hommes lourds arrosent avec pragmatisme la campagne de leurs aspirations glaciales. Et les réflexions les plus sèches, sortant de leurs chapeaux expérimentés, abreuvent les sillons d'une féconde amertume. Ici, les gens ont un solide sens des réalités. Ils cultivent des trésors dûment palpables, ce qui est bien suffisant pour eux. Un enfer rural pour citadins, mais un véritable enchantement pour ermites. Il faut savoir que ce théâtre pastoral, englué dans ses langueurs ancestrales, est mon paradis d'exilés aux ailes de corbeaux. Bref, les 12 mois à venir seront délicieusement crépusculaires. Une longue et magique nuit entre le gel et la boue, les nuages et les étoiles, la lune et la pluie, la grêle de l'hiver et l'assoupissement estival. Les initiés de mon espèce se délectent de ces flammes ternes du lendemain de la Saint-Sylvestre qui pétrifient ce patelin dans des siècles d'austère bonheur. Et font perdurer les cendres mourantes de ce mythe anémique de la Haute-Marne. Et c'était mon 92e texte sur Clinchamp.